Shwmae, sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n iawn ac yn saff. Yn y fideo hwn, dyn eisiau i arddangos sut i datrys y neges gwallt yma sydd yn ei arddangos yn y rheoli fwrdd yn y sgrin datblygwyr yn y poriwr Chrome, sef y neges gwallt hwn yma sydd yn dweud Nid darganfyddwyd yr icon favicon.ico. Mae'r neges hwn yn arddangos pan mae'r yr porwyr yn ceisio i darganfod yr eicon ar gyfer y tiriogaeth y gwefan, sef fan yma, mae'r y tiriogaeth yn galw www.temp.com a dyma'r y llyfrgell lle mae'r y tiriogaeth hon yn ei osodwyd ar fy nghyfrifiadur personol trwy'r yr gweinydd wefan Apache, ac fel dach chi'n gweld, does dim unrhyw icon sydd yn galw favicon.ico ar gyfer yr porwyr. Mae'r porwyr yn angen yr icon yma achos mae'n angen i arddangos yr icon ar y tab ar gyfer y tudalen fan yma. Os nad ydy yr icon yn ei darganfod, mae'r poriwr Chrome yn arddangos yr icon amlach, sef yr icon o byd neu ddaear yma. Felly mae'r gofyniad yn codi, sut i cael gwared o'r neges gwall yma? Wel, mae'n eithriadol yn hawdd, y datrysiad ydy i greu yr eicon. Yn gyntaf, mae'n angen rhyw fath o golygydd delw fel MS Paint yma. Wedyn, mae'n angen y delw i fod yn y ffyrdd sgwâr. Fel dach chi'n gweld, mae'r yr dimensiynau y delw yma 300 pixel gyda 300 pixel. Nawr, dwi'n mynd i greu yr delw. Yn gyntaf, dwi'n mynd i luniadu cylch yn y lliw oren. Fel hyn. Ac wedyn, fi'n mynd i lluniadu sgwâr glas i mewn yr cylch oren. Fel hyn. Ac wedyn, fi'n mynd i lunadu wyneb gwenu i mewn i'r sgwâr glas fel hyn. A dyna ni. Fydd y llun hwn yn fod y fab icon ar gyfer yr tiriogaeth, ar gyfer yr wefan hon. I wneud hyn, mae angen i ni i achub y ffeil, ac dwi'n mynd i wneud hyn trwy'r Yn gyntaf, yn achub y ffeil fel favicon dot png ac wedyn i mewn i'r pregell fy mynd i newid y tyfarniad oddi wrth png i ICO neu EXO fel hyn. Ac wedyn, os ydyn ni'n yn adnewyddu y dudalen trwy pwyso ar F5, mae'r neges gwall wedi diflannu ac fel dach chi'n gweld, mae'r yr icon naw yn arddangos ar y tab ar gyfer y dudalen wefan. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ein darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iawn, a hwyl fawr.